Avropa Şurasınıñ Prezident Assambleyasınıñ bürosı Assambleya prezidenti Pedro Agramuntqa öz işançsızlığını bildirdi. Bunı PACEde ukrain eyyetiniñ başı Vladimir Aryev bildire. Onıñ sözlerine binaen, cuma künü Agramunt istifa arizasını yazmadı, büroğa kelmedi, demek vade etilgen şeylerini yerine ketirmedi. Aryevniñ bildirgeni kibi, Assambleya bürosı Agramuntqa PACE adından ziyaretlerge barmağa, bildirüvlerni etmege ve diger faaliyetni alıp barmağa yasaq etti. Hatırlatam, martnıñ soñunda Suriyege PACE ve Rusiye Devlet dumasınıñ deputatları kelgen edi. Eyyetniñ başında Pedro Agramunt turğan edi. Faqat Agramuntqa buña Assambleya tarafından vekâlet berilmegen edi. Bundan soñ Agramuntnıñ resmiy istifasını talap etmege başladılar.